Cov kwv tij, thaum tuaj txog saum roob no mas zoo nkauj tiag tiag na nej ntsia na. Tej no mas zoo nkauj tiag tiag, peb yuav mus saum no na, saum no ces peb mus saum no ces peb mam taug tus tsaj no rau tom no, rau tom xya dawb dawb no rau puag sab tid na. Saum no mas lawv muaj rooj muaj tog ntau ntau tas zog na. Cov uas laub pas tas peb caij tuaj yog cov no na. Cov dub vog no, cov peb caij tuaj cov no na. Cov no, cov caij no ces peb rov qab los caij no ces nqis rov qab rau hauv na. Ces peb nqis rov qab mam li thaij nej. Saib na, no yog peb tab tom taug choj na. Ib nti pais nrad na ces phauj nyob no, ces poj niam nyob no na. Ib pais na. Tus choj no yog tus choj uas lawv hais tus choj uas ntev tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas na. Peb no peb tawm tuaj txog no ces peb tuaj saib, nej saib zoo nkauj tsis zoo nkauj no puag tim no. Twb tau rooj hauv pes zoo nkauj tiag tiag rau puag tim no no Hmoob na. Nej saib, vaj tse dawb vog rau puag saum tej roob no. Nej saib puag tim tej no lawm. Tej roob, tej roob hauv pes zoo nkauj li no mas thiaj yog zoo nkauj os kwv tij Hmoob, nws tsis zoo li nyob Nplog teb na. Tej no mas zoo nkauj tiag tiag na. Nej ntsia tej roob hauv pes na, nej ntsia los hauv no na, hauv no mas vaj tse dug dam xwb. Nej ntsia hauv no, vaj tse mas dug dam hauv kwj ha no xwb na. Vaj tse mas dug dam xwb. Tej no mas thiaj zoo nkauj os, yog nyob li Nplog teb mas tsis piv tej no. Tim tej no nej tias zoo nkauj tab sis tsis pom tej no na, tej no mas zoo nkauj tiag tiag. Nej sim saib saib mas zoo nkauj tiag tiag. Tej no mas zoo nkauj tas zog nrho na, kuv hais rau nej na, tsis muaj cov piv tau na. Tam sim no mus kiag rau saum choj tiag tiag lauj. Tam sim no kuv taug choj kiag na. Kuv taug choj kiag lauj. Mus kiag rau saum choj na. Tus choj no mas yog cov neeg rhiab rhiab qhov muag mas thiab ntshai ntshai mas neb tuaj tsis tau na. Nej saib tam sim no mas co heev os. Ua viag ua viag rau pem rau nrad lawm na. Cov me nyuam yaus tsis txhob txawj mus kev ces lawv caj caj tias tus choj co heev na. Tus no mas yog txawj mus kev mas maj mam mas nws tsis co na, tiam sis txawj koj ntuj mus ntuj los ntag ces yeej nrov vij vij voog voog na. Tej tus loj loj no no ces yeej yog hais tias txom nyem na. No ces mus no rau puag tim no na, nej ntsia na. Puag tim no na. Ces qhov no ces lub zos nyob hauv no na, nej ntsia na. Lub zos nyob hauv no na. Lub zos nyob hauv no na. Kev tsheb ntog lees hauv no rau puag pem tej kwj ha na, kev siab siab puag tim no nej pom na. Hnub no me ntsis muaj ib oo es saum tej roob no me ntsis pos huab, tab sis mas nej ntsia puag saum tej no na puas pos huab na. Tab sis yeej zoo nkauj kawg. Tus choj no ces tam sim nyob li kuv nyob no ces ua vam ua viag na, kuv ntsia no na. Lawv muaj cov rog rog los mus txug saum no ces yog koj rog rog no ces koj mus saum no ces co heev na thiab koj tsis txawj mus kev na. Koj txawj txawj mus kev koj tsuj nrab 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 xwb no ces koj tsis ua cas, tab sis koj tsis txawj tsuj ces koj sab lawm. Yog nej yuav tuaj qhov no no mas nej tsum tuaj ntxov ntxov na cov kwv tij na. Nej tuaj lig lig ces neeg coob coob tag zog na ces tsis tshua lom zem lawm. Koj niam, nej tig ntsia tom no seb puab neb na. Tau, tau. In the picture, I'm good. Yeah, yeah, fine. Say, look at this gorilla. Tam sim no ces peb txog sab tim no na. Ces sab tim no mas cov neeg mus nchav nchav mas co heev na, co heev, co voog voog xwb na. Lawv rov qab na, cov no cov rov qab lawm, tab sis peb nyuam qhuav txog sab tim no xwb. Ces puas tas ces peb tuaj tim lub tsev tim no tuaj na. Lub tsev tim no ces peb cov tsheb laug uas nyob nram txoj hlua daj daj no rau tod rau hauv na. Lwm hnub ces peb rov qab mus ces ib chim peb rov qab mus ces peb rov qab mus cov no ces peb rov qab nqis no rau puag hauv no ces nqis ces ploj rau puag kwj ha no na, rau puag kwj ha no ces rov qab mus rau puag cov tsev hauv no na. Ces mus tim lub tsev tim no rau hauv na. Qhov no ces qhov no rau tid lawm. Ces no lawv muaj tsev nyob saum no tib si thiab. Tus choj no ces yog ib tug choj uas siab tshaj plaws nyob teb chaws Amelikas thiab deb tshaj plaws na, hais rau nej na. Ces lub zej zog no yog ib lub zej zog uas zoo heev kawg nkaus li. Thaij no coj los qhia rau nej na, cov kwv tij Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj. Peb nyob teb chaws no peb yeej muaj tej chaw ua si zoo zoo tas zog li. Es nej txhob xav hais tias peb los los tim nej ces yog peb tsis tau chaw ua si peb los no na. Peb los tim nej ces tsuas peb nco nco nej, peb xav xav pom nej qub teb qub chaw peb los xwb na. Tej teb chaws no mas zoo nkauj tshaj plaws, muaj chaw ua si ntau tshaj plaws. Nyob hauv lub zos no kiag xwb, yog koj yuav ua si saib tej no xwb ces kuv hais tias koj yuav ua koj mob laug tas. Yeej tshuav koj muaj sij hawm thiab tshuav koj muaj nyiaj xwb. Tom roob hauv pes mas zoo nkauj tiag tiag li, zoo nkauj tshaj plaws li. Tej roob no mas hav mas zoo nkauj tshaj plaws li. Ces peb los nim nej teb chaws mas peb tsuas lam los xwb os, los nco nco nej los saib lub teb chaws xwb tab sis tej tim nej tsis muaj dab tsi zoo nkauj na, hais rau nej na. Cov no lawv caij lub khaj na, lub no los puag saum roob na. Saib lawm nce dawb vog no rau puag saum. Cov hlau, cov tsheb hlau no mas nws, cov tsheb no mas nws cov hlab tsheb no nws tuaj nram tuaj na, nej pom cov xov lus no na. Nws tuaj nram no ces nws mus tuaj sab roob sab tom no na. Nws mus rau sab roob tom hav zoov tom no na. Ces mus tom roob tom hav zoov no ces nws mam los tshwm qhov no na, ces nws mus qhov no rau puag pem qhov uas nws mus rau qhov nej pom pem no na. Mus rau tej pom puag pem no na, pem no na. Cov no ces cov uas tsis paub tias nws nce rau pem los nws nqis rov qab tab sis mas cov ntawd yog cov uas nto plaws puag saum lub roob saum no na. Nto plaws puag saum lub roob saum no na, nto plaws saum roob no. Cov tsheb no mas yeej lom zem kawg nkaus na.